Natural Samoa water, your only water. Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Fiafia maua lenei avanoa i lenei faaopoopoga o le talanoaga foi faapitoa i inei Amerika Samoa, a o i ai le faigamalaga e pei ona afio mai Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, afio mai foi le Afioga i le Alii Palemia ma le Faletua, ia o le Afioga foi i le Fofoga Fetalai ma le Faletua aemaise o le Minisita, Minisita Lagolago ma le aumalaga mai Samoa. Pei ona silasila ma maimoa i le tulaga na i ai ia le sauniga o le tatalaina aloaia ma le faapaiaina o le aumusaga o le Maota Fono fou o Amerika Samoa e pei ona silasila i le Aso Faraile na tea nei i Amerika Samoa nei, ae o le Aso Toonai lea i le tatou atunuu i Samoa. Silasila ma maimoa i le tulaga na i ai lea tulaga i lau matau e siitai o se mea seasea ona tupu, seasea foi ona tulai mai. Ia ma ua toe foi foi ia saunoaga ma fetalaiga o le aso i le tulaga e pei ona i ai talatuu o le tatou atunuu i le fale foi na tagi i ai le tamaitai i sona fale e fia fau. Pei o faaupuga ia na toe oo ai foi tala ma saunoaga ma tuleiga, ia aemaise foi fetalaiga o le aso na toe foi foi le tala i le fale o le tamaitai na fau o Meto Tagivale. Ia faafetai ua maua lenei avanoa faapitoa, ua maua se avanoa e feiloai ai ma se tasi foi o tamalii ua loa ona tautua e le gata o totonu o le Malo o Amerika Samoa, fesoasoani foi o tatou tagata mai Samoa i sisifo i totonu o Amerika Samoa nei, a faapea foi lana tautua mo le tatou atunuu i Samoa i sisifo. O le fetalaiga i Leulumoega, fetalaiga ia Pau Roy Ausage e le tau faailoaina ia lea foi tamalii o le tatou atunuu. Ma e fiafia ua maua lenei avanoa e maua ai foi se feiloaiga ma se talatalanoaga e tusa ai foi o le faamoemoe e pei ona masii mai le tatou faigamalo, ia ma le silasila foi i le tulaga i le au i luma o le sootaga o tatou Malo e lua, Samoa i sisifo le Malo Tutoatasi, ia e faapea ai foi ia Amerika Samoa i lalo o le pulega a le Malo tele o Amerika. Faafeiloai atu lau fetalaiga Pau, malo le soifua maua i lenei aso. Malo le soifua i lau Afioga Patu, ia po o lau fetalaiga foi Pulu. Ia, faafetai o lea ua maua le avanoa, e le aumaua foi lenei avanoa e tatou te feiloai ai, aemaise o lenei foi vaiaso ou te iloa foi e tulaga ese. Loa foi lau tautua i le Malo o Amerika Samoa, e te silafia foi ia inner workings o le tulaga o le faagasologa o Malo i totonu o le tatou Malo i Amerika Samoa, aemaise le sootaga ma le Malo tele o Amerika. O le a sau matau i lenei tulaga na i ai le talaina aloaia o le Maota Fono, aemaise ai o le masii mai o le tatou le faigamalo a le tatou Malo Tutoatasi o Samoa i Sisifo? Faafetai mo le fesili i lau lau fetalaiga Pulu ia po o lau Afioga foi Patu. Ia vaeane le faafofogaaga a le atunuu ma le faasoa foi i lenei taeao, e tulaga ese ia le vaaiga ia aemaise o le silasila e le gata o Samoa o lo o ee ma papaaao i Amerika Samoa, ia ae faapea foi ia suli ma feoi e fitoitonu i le motusa ma le falesefulu. Malie. Ua 125 tausaga ia le feagaiga a Amerika Samoa o Tutuila ma le Malo Tele o Amerika. Ia, a ua 121 tausaga le feagaiga a Manua ma le Motusa ma Amerika. Ou te matauina lava i le tele o tausaga sa faigaluega ai le tatou Faigamalo a le Amerika Samoa. Ou te faalogo pea i le vaevaeina o le sootaga o Amerika Samoa ma Samoa. Samoa. Ma e foliga mai e eseese lava talitonuga i le manatu lea o Samoa e tasi o le aiga, e tasi le faigamatua, tasi le aiga. Ia, ae manatu nisi, o le sootaga lena, lea o lo o taofiofi uma ai o tatou tagata, o le sootaga faaleaganuu. Malie. A oo la i va faale-Malo, ia, e manatu nisi e le feagai le Malo o Amerika Samoa, po o le Territory o Amerika Samoa, ma le Malo o Samoa. Ia, e le o toe po se lilo mo i latou e malamalama lelei i le va feagai ai o le Territory o Amerika Samoa ma le Malo tele o Amerika. Faigamalo ia. I mataupu tau le Malo, ia, e i le vaega o le Matagaluega Faalotoifale, Department of Interior. A oo la ina talanoaina mataupu faale-Malo e aafia ai tagata o le Malo, ia e manatu nisi, e le tatau ona i ai se sootaga o Taitai o le Malo o Amerika Samoa ma Taitai o le Malo o Samoa. E fesootai sao lava Taitai o le Malo o Samoa i Taitai o le Malo o Amerika. Washington. I Washington, i le va feagai ai o le Peresetene o le Malo o Amerika, ia, ma le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, ma le Palemia. Palemia foi o le Malo o Samoa. Peitai la, Pulu vaeane le faasoa, ina ua ou vaai ua masii atu le Malo o Amerika Samoa, sii atu le fala siisii i le Afioga i le Kovana, o le Afioga i le Peresetene o le Senate, o le Afioga i le Fofoga Fetalai, i le faatautoina o Taitai o le Faigamalo a Samoa i le masina o Setema, na ese ai le lagona e pei se i o se isi o se isi laasaga fou lea ua ou vaai ai i le va o Samoa na lua i tu ma aga faale-Malo ma mataupu faale-Malo. Ia lea sa maimoa ma silasila le tatou atunuu ma faafofoga foi i le faatautoga ia o tatou taitai ia ma le auai o taitai mai Amerika Amerika Samoa. Ia lea la ua sosoo ma le umusaga ma le faaulufaleina o le Maota o le Fono Faitulafono a Amerika Samoa. Ia, ma o le sii mai foi la o le fala siisiigatā o le Malo o Samoa e ala i le Ao Mamalu o le Malo, o le Afioga i le Palemia, o le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e pei se i ua tulaga ese. Ia, o le gagana foi lea faa-Peretania ua set ai la le precedent. Precedence. I le agai i luma o faigamalo. Ua le gata la o le osiosiga i le va faaleaganuu ma le sootaga o tatou o Samoa o le aiga e tasi, a o lea foi la ua lalaga lelei ma faatulaga lelei le va faale-Malo i mataupu e aafia ai le Territory o Amerika Samoa faapea foi le Malo Tutoatasi o Samoa. Ia atonu o lo o tuufesili nisi pe faafefea ona tupu le mea lenei. Ae ou te manatu Apulu, ua vaavaai i tulaga faataitai o taitai ua tulai mai i le gagana faa-Peretania o leadership qualities o tatou taitai. Lea ua matauina o lo latou finagalo ina ia sosoo lelei ma paepae lelei ia sootaga o Samoa na lua i mataupu faale-Malo, lea ua ese le tulaga lea ua i ai nei, peiseai o lea ua siitia maualuga le tulaga o faigamalo i upufai faale-Malo, e le gata o mataupu e aafia ai ia le vaega faamalosi tulafono, executive branch, o le vaega o lo o faua tulafono, legislative, ia ae faapea foi vaega o faamasinoga, le judiciary, ma faigofie ai ia galuega i mataupu faale-Malo i le agai i luma. Ia ma ou te iloa, ia ua faitau le ai o taitai ua tulai mai lenei foi vaitau o le soifuaga ma le olaga, ua mafai ai ona faafaigofie le tele o mataupu e aafia ai nai o tatou tagata o lo o ee ma papaaao i Amerika Samoa, ia faapea foi ia Samoa. Pei o le ato e tomanatu ai i le aso o le faapaiaga o le Maota Fono, lea na o le faautautaga foi ma le tofa tatala a le Tuaolo, o le Peresetene o le Senate. Pei o lea o lo o taaofai ai la le tulaga lea. E ui lava i faigamalo, e i ai le, le tulaga lea o le protocol, ae le mafai leaga mai saua se i paia ana lega. E ese lava la le fala la lea tatou te fesoosootai ai ma pei e tulaga ese ai le tulaga lea pei ona saunoa foi Tuaolo. E moni lelei o le tofa i le le na falesefulu i ai le motu ia po o le afioga foi i le President o le Senate, e lava lona silafia e le gata o mataupu faaleaganuu, ia e faapea foi ia Faigamalo. Mataupu faigamalo. Ia ona o le e le na ma le laina o le afioga i le President o le Senate po o le tofa i Tuaolo, ia se tasi lea o toamanumanu ua tautua i vaega vaega uma e tolu o le faigamalo Amerika Samoa, tautua i le tofi faipule, ia avea ma senatoa, ia avea ma President o le Senate, ia sa tautua i le vaega faamalosi tulafono, i le Komesina o Leoleo, Komesina o Palotanga ma isi tofiga o le Tofa i Tuaolo. Ia sa avea foi ma faamasino i le vaega o faamasinoga. Ia silafia lelei la e Tuaolo ia le tulaga o lo o taoto ai ia le Ia, ma ou te faafetai lava i le vaega lea ua tulai mai i le 30 ma le tupu tausaga sa ou faigaluega i le Malo o Amerika Samoa. Ia, e foliga mai o lea ua i ai le tulaga ua mafai ai ona aumai faatasi e taitai ia tagatanuu i upufai faale-Malo. Ia, ma ou te iloa la, ia, o le a faigofie le tele o mataupu e aafia ai Samoa na lua i le agai i luma, ona o lea ua paepae lelei o tatou taitai ia mataupu e aafia ai ia Samoa na lua ma nai o latou tagata. 30 tausaga o e galue i le Malo o Amerika Samoa, lau fetalaiga Pau. Lea foi e sa i ai se sootaga vavalalata sa e galue foi, faufautua ma e galulue faatasi ma se tasi o se sa tulai mai foi i le Kovana o Amerika Samoa, le fetalaiga ia Lolo Moliga. Lea la ua taoto e pei ona e fetalai ma e saunoa foi ia le faavae lea. Ae i le faatinoga ia, lea e pei ona saunoa foi, le feiloaiga a le tatou atunuu ananafi, ma le Ao o le Malo, le Palemia ma le Fofoga Fetalai ma le Malo foi. Lea na aumai sao lava finagalo o tatou tagata. O le tulaga lea e tulai mai, o le faigata o tatou faigamalaga. O le a la lau silasila, afai o lea la ua taoto le sootaga lea, e mafai pe o se tulaga faafaigofie ma faamanuiaina le tatou taumafai ina ia i ai se suiga ina ia faafaigofie le tatou sootaga lea i le va o Amerika Samoa ia ma le Malo Tutoatasi i Sisifo. O le tulaga o femalagaaiga a Pulu, o lo o i le Kovana ma le Fono Faitulafono a Amerika Samoa le malosiaga i mataupu i femalagaaiga. O vaega ia e lua sa aofia i le Tulafono o le 1929 a le Konekaresi, sa tuuina ai i Amerika Samoa le malosiaga i le vaega o le Immigration po o le Ofisa o Femalagaaiga, faapea ai ma le Ofisa o le Tiute, Customs, ina ia puipui ai ona tuaoi, e protect ai borders o Amerika Samoa. Ma i le vaaiga lea lautele i Tulafono nei, e i ai le malosiaga i lou lea talitonuga, e mafai ai ona toe teuteu Tulafono o femalagaaiga ina ia faigofie ai ona malaga mai ia sitiseni i Samoa i Amerika Samoa. O lea foi la sa galulue ai ia le Afioga i le Kovana ua mavae ia Alemanu, ia ma le Afioga ia Fiame sa Palemia. Lea e i ai le pemita le 10 aso, lea o lo o faaaoga i le taimi lenei. Ia, sa i ai foi isi galuega sa feagai ai i le taimi a o Kovana ia le fetalaiga ia Lolo Moliga, ia ma le Afioga ia Tuilaepa. Ia faapea foi ia ia tua atu i le tofa ia Tauese Sunia, ia ma le afioga ia Tofilau, ia ma isi taitai sa tulai mai. E le fou la le mataupu lenei. Ia, o lea lava ua amata ona ona matalatala. Ia, afai la o le vaaiga lea sa vaai ai le atunuu ma silasila foi i le tatalaina o le Maota Fono, ia atonu o le a mafai ona toe silasila ina ia faafaigofie lava ia mataupu nei mo le femalagaaiga o nai o tatou tagata. Ia, e oo foi la ia i latou lea o lo o umia le tusi folau Amerika, a lea e faailo i le Nationale, ia e fai le pemita e ulufale ai i Samoa. O le Tulafono sa fai i le taimi o le faigamalo a le Afioga ia Tuilaepa, ia sa $10 le pemita, le single entry, ia lea la ua $20. Ia, ma e tatau ona vaavaai i le tulaga lena. Ia, e te silafia lelei lava Pulu e na o Amerika Samoa e faatatau i ai le Tulafono lea, a o lea lava e saoloto so o se tagata o le lalolagi e ulufale, e ulufale i Samoa. E aunoa ma le. O le fesili la, o fea la e i ai le sootaga faaleaganuu? Afai o sootaga faaleuso, ia, tulou le vaaiga lautele i le va faaleaganuu, ia, e le tatau ona ona faatulai se se isi faafitauli ma se isi luitau e faigata ai le le agai i Samoa. Pei o le tulaga lena lea tau, lea tau matau atu lau fetalaiga Paua, o lea ua ta talanoa i le sootaga faaleaiga pei ona fetalai ma saunoa foi Tuaolo, mai Analega seia tau i Saua, o tatou o le aiga lea na ala ai ona masii mai. Ae a tuu mai foi la i le Tulafono, o lea la e i ai la tulaga e pei e tatau ona silasila i ai. A o lea e matau atu i lau fetalaiga, ua leva tausaga o e tautua foi i le Malo, o la e i ai Tulafono e i ai le malosiaga e mafai ai ona ona faamatagataga ma fai suiga ina ia faafaigofie ai le tulaga lea. E moni lelei. O le, o lou foi lena moemitiga a Pulu vaeane ia le faafofogaaga a le atunuu. Ou te tulimatai lava i le taimi e faapea mai ai Amerika Samoa, o le a le toe faia se pemita ulufale mo sitiseni Samoa. Ia, e faapena foi la Taitai o Samoa e faapea mai, o le a le toe i ai se se pemita e ulufale ai Nationale Amerika i i Samoa. O lea ua, o le tulaga lea ua i ai foi na taua i saunoaga foi i le sootaga i le vaiaso lenei, i le malaga mai foi a le Palemia aemaise o le faigamalo, o le malaga, aumalaga mai i Apia, lea ua i ai le fanua o Samoa i Sisifo i totonu o Amerika Samoa nei. Faapea foi le fanua o Amerika Samoa i totonu o Apia. Pe o se tulaga lelei lea e tatau ona faaaoga lelei tulaga lea mo le faafaigofieina o ma le atinaega la o le sootaga lea. O le a sau silasila i ai Pau? O le, o le mea moni lava e le fou ia, ia faatulagaina o eleele ma fanua ia i, i faigamalo e lua. Ia, ou te vaai i le, i le fanua o Amerika Samoa o lo o i Samoa, ia, e mafai ona faatulaga ai se ofisa pe a faapea e faaauau pea ia le tulaga o pemita, ina ia fai ai la ia pemita ulufale i Amerika Samoa i le ofisa lea i Samoa. Ia, faatasi ai ma nisi atinae e mafai ona ona faaaogaina ai le eleele lenei, e le gata e fesoasoani ai Amerika Samoa iā Samoa, ia, a o isi atinae le agai i luma, ia, pei lea o le faataitaiga, o le Havaiki Cable, le fibre optic lea e faaaoga nei e Amerika Samoa, ia, ma e tele le avanoa e mafai ona fesoasoani ai ia Amerika Samoa iā Samoa. I le sootaga lea. Ai le sootaga lea, ma faaaoga ai le fanua e faatulaga ai se hub o mea tau telecommunication e fesoasoani ai. Ia lea foi la ou te matauina i le malaga lenei, ia, i le faigofie o fesootaiga a Amerika Samoa e taugofie ia la latou internet service, ia, o le availability o le wifi, ia, e le tutusa ma le auaunaga o lo o faatinoina i Samoa i Sisifo. E oo foi la i le fanua o Amerika Samoa lea sa to mo Samoa, ia, e tele foi vaega e mafai ona faaaogaina ai le nofoaga. Atonu e lelei ona faatulaga ai se se maota o le o le tatou konesula, ia, a ia mafai foi ona faatulaga ai nisi o o ni a tatou fale nofo, tulou le faafofoga mai a le atunuu, ia, e faaaogaina e o tatou taitai pe a malaga mai. Ia, aua e pei la o le mea lea ua tupu i le i le i le faaiuga o le vaiaso lenei, ia, e taunuu mai le faigamalaga a le tatou Malo, ia, ae ua fai si tumu o faletalimalo, ia, ua leai se nofoaga e. Ona o le taimi tonu lea o le aso malolo foi o Amerika. Moni lelei, e le gata o le, o le aso malolo, ia, ae o le koneseti foi a le, a le Punialavaa, ia, aemaise foi o le toatele o nai o tatou tagata sa malaga mai, e fia maimoaina ma silasila ia le, ia le koneseti. E tele lava la ia, ia vaega e mafai ona faaaoga ai ia, ia tatou eleele, ia, ma ia faamautu ai pea ia le sootaga lea o Samoa na lua, e le gata o sootaga faaleaganuu, a o sootaga faale-Malo ma atinae faale-Malo. Unwind your busy day with a cup of royalty. Royalty. Complete satisfaction with every sip. Talofa lava Samoa, o au le Salani Alo, Natural Samoa Water, the taste of nature. Tulaga o le tamaoaiga aemaise le sootaga lea, lea foi na maua i le po anapo po o ananafi, e i ai le isi kamupani mai Samoa i Sisifo lea i inei, e 200 tagata lea o lo o faafaigaluegaina. E ese ai le 2000 lea e faafaigaluega pe ma ona tupu lea e faafaigaluega i le Starkist. A o la foi fai mai le kamupani, o la e moomia nisi pe toe 100 isi tagata lea latou te moomia. Ia, a o la e silafia lelei, o le toatele o tatou tagata lea ua pe 4000 lea e alu i Ausetalia ma Niu Sila. Ae pei o le sootaga lea, e le mamao a afa itula le va o tatou ma... Ae a tuu foi la pei ona saunoa le Afioga i le Alii Palemia, o le tālā e tasi lea e faaaoga i Fagatogo, o le tālā foi lena la e faaaoga i totonu o Washington po o New York. A silasila la i le tulaga foi lele o le motusia o sootaga o le a malaga le tama po o le tinā foi e faigaluega po o Ausetalia po o Niu Sila, e pei e manaia le sootaga la lea pe afai e faamautuina le, aemaise o le vavalalata o tatou i sisifo faapea foi Amerika Samoa nei. E moni lelei le fetalaiga a Pulu. E le o taoto lelei ia le faamautuina o vaega ia i le atinaeina aemaise lava ia Amerika Samoa. Ia, e tele foi le galuega sa galulue ai ia Kovana ua mavae o Amerika Samoa, ia, ma faipule ma senatoa o le Fono Faitulafono e fesoasoani i atinae i Amerika Samoa ma le faafaigofieina o talosaga o i latou e malaga mai Samoa e faafaigaluega i Amerika Samoa. O le mea ia ua iloa, o le tele lava o tama fanau o le falesefulu ma le motusa e agai agai i Amerika, aemaise lava ia vaegaau a le Malo o Amerika, ia o tulaga o taaloga ma ma aoaoga. Ma e tele la le avanoa o galuega i Amerika Samoa e le mafai ona faatumuina e latou o lo o ee ma papaao i Amerika Samoa. Ia, o le manaoga foi la lena, e tatau ona faatumuina e le tele o tupulaga mai mai Samoa. O le kamupani ia a le Starkist, o le tele ia o isi auaunaga i le kamupani a le Starkist e tatau ona vaavaai lelei ina ia mafai ona faatumuina e nai o tatou uso mai Samoa. E le na o galuega safuia, tulou lava le faafofoga mai a le atunuu, o lo o lau i le tatou uafu i i Atuu le tele o o vaafagota mai Amerika. O le tele o vaafagota nei, e faaauvaa mai e tagata mai Asia, e malaga mai i Asia ma ui mai Samoa ma, pei o le mea lea e te fetalai ai, ma agai mai i inei. A o la e fai le aoga i Samoa o le aoga o seila. Seila. Le Maritime School a Samoa. Ou te fesili pea i le tele o taimi, aisea le mea e le fau ai se curriculum o le aoaoga e faapitoa mo alo ma fanau i Samoa e faigaluega ai i ituaiga vaa la ia. E faaauvaaina ia. Moi lelei. Ia, o lau kamupani e lauina le tele o le, o le i'a i, i le, i le fale i'a. Ma e faasoa mai latou e onaina ia, ia vaa fagota nei Amerika. O le kapeteni o le vaa Amerika lea e, e 1000 tane lona capacity. Ia, e au i le 50,000 i le 60,000 tālā Amerika i le malaga e tasi. Ia, faapena foi la isi galuega i luga o le, i luga o le vaa. Ua tele tama fanau i Samoa ua i ai le agavaa, pe a faapea e tata'i lelei le aoga e le gata o galuega faaseila i vaaoloa, aemaise foi o, o, o meli. Ia, e tata'i se isi vaega ina ia faatumu la le manaoga lea. Ia ma i latou e gafa ma galuega faakapiteni, o galuega foi ia e ta'u i le faa-Peretania o le navigator, ia o galuega o le tagata taitai foi lea i luga o le vaa e ta'u o le deck boss, ia ma isi uma galuega faaauvaa, e tatau ona faatumuina e tatou tagata mai Samoa ona o lea e lata mai. Ua e pei e ta'u loa ia i le fale i'a, e tasi lava le mea la e alu ai le mafaufau o le safu i'a. Ae tele isi avanoa lea i luga atu ma lelei foi le tupe maua mo tatou tagata ae le o i ai la le tomai lea e mafai ona faatumuina le mea lea moomia. A. Moni lelei, o le mea la lena lea ou te tulimatai ai i le va lea faale-Malo, afai lava e i ai ia Matagaluega e gafa ma le tamaoaiga, ia o Matagaluega i tulaga o aoaoga ma le aotauina o alo ma fanau, e vaavaai totoa i vaega ia ua isi taimi, ia, e i ai ia mo mea o manaoga a le aufaipisinisi i Amelika Samoa i le tulaga o human resources ma alamanuia i tagata la e manaomia. Ia, ae le o mafai ona silafia e olaga fesootai lelei tagata. Ia, ma e tatau ona taua, ua tatau foi la ona maopoopo lelei ia faamaumauga e faapea mai, ia, o le tausaga lea, ia, o le a tele galuega, pe a ma le 2000 i le 3000 tagata e manaomia i le vaega o konekarate o le kamuta, e aofia ai ia i latou e tagofia le aufaiuila, ia, o le au vaega o le palama. Ia, na mafai loa lea ona faigofie le sailiga lea, ma faatumu ma tali le tali le manaoga lea. O kamupani la ia pei o le mea lea na e fesiligia se tasi o kamupani nei, ia, e ala ona maopoopo la latou operation ma le galuega a Amerika Samoa, ona e faigofie le sootaga ma Samoa. Saili sao mai le tagata. E saili sao mai lava tagata ia i le manaoga lea. Ioe. Ia, afai lava la o le inisinia, saili mai le inisinia. Afai o le avetaavale po o le aveloli, faapena, kamuta, faapena. A o nei kamupani la ia e tausaili mai tagata, a le maua la ni tagata mai Samoa po o isi lava atunuu ia e saili mai tagata, ia ona le mafai lea ona faaauau ia le, ia lena kamupani. Saili mai lea i isi atunuu. Saili mai lea i isi atunuu. O lona uiga, o kamupani lava la o lea o lo o tautuaina ia galuega i Amerika Samoa, e lelei le sootaga ma Samoa, ia o kamupani foi na e faigofie ia i le faatinoga o latou galuega, ona o lea o lo o atoa uma i ai i latou e manaomia i le faatinoina o galuega. Po o a lava la auaunaga e tatau ona fai, ia, ia mautinoa, ia, ia tali le, le manaoga aua e pei o le mea lena e tulimatai ai ia le tatou atunuu, ia manaoga ina ia mafai ona ausia, ia ma manaoga e mafai ona tali i se taimi vave e tulai mai ai. Tulaga i le aso, le faaiuga foi o lenei vaiaso lau fetalaiga Pau, e pei e, o lau lea matau, o se tulaga ese i lau matau i le afio atu o le Ao Mamalu o le Malo, afio atu foi le Afioga i le Palemia, Fofoga Fetalai ma le aumalaga foi Ia, o lau fetalaiga o lo o e Taitaifono ma e tuufaatasia foi ma faamaopoopo le tatou atunuu i totonu o Amerika Samoa nei. Pei o se tulaga ese foi lea i le ua afio atu le Ao Mamalu o le Malo ma talanoa, aemaise foi la pe lea na aumai ia finagalo o le tatou atunuu, pe ua i ai se sootaga foi lea ua aumai sao lava le mea lea ua mananao ai, o le mea lea o lo o latou moomia. E a pe a ua taugata pasese o le vaalele, pe mafai ona toe silasila le Malo, pe mafai ona alu atu sao le vaa mai Fagatogo alu i Salelologa, alu i Asau, pe mafai ona toe lele le vaalele agai mai Tafuna e alu i Maota po o Asau foi. Pei o le taua ia o le sootaga lea i lau lea vaai ua o atu sao lava le Malo talanoa i lo tatou atunuu o lo o i ai i Amerika Samoa nei. O se vaaiga tulaga ese le mea lea ua tupu a Pulu. Ia, aua o le ao lava ia o le Malo le, o le, e peiseai o le, o le galuega foi lele e faatinoina i tofiga faale-Malo. Ia, ae i le va lava ia faaleaganuu, ia, o le tama a aiga. Malie. Ia, o le Tuiaana. Ia, ma e le faigofie la. Malie. I le vaaiga ia faaleaganuu, ia, ona afio mai le tama a aiga e mafuta ma, ma le atunuu. Ae taua la lona faalupega lea o le, o le tama o le atunuu. Pei e faigofie ai la. O le, o le sootaga lena, ia, i le silasila a le atunuu, ia, o lo matou tama lea ua, ua agai mai, ia se i saunoa mai, faatamā i le fanau, ia, po o le a sona finagalo i le talosaga a le, a le fanau. Ia, o se vaaiga lena e ese foi le, le maitau, aua e seasea tupu ni mea faapea. Ae o talosaga ia sa tuuina mai e le tatou atunuu, ia, o le auaunaga e tatau ona faatinoina. O le tele lava o taimi foi lea ua ou vaai ai i le faatinoga o isi auaunaga a le Malo, ua taua le polofiti, ae galo i Ofisa o le Malo. Tautua. Government service is never about profit. Yeah. O le service. O le service. Fe faaletonu lava la le, e costly le, ma alu ai le tamaoaiga o le Malo. A ia mautinoa ia faatinoina le auaunaga. Ia, fai lava la e mafai ona fai le le ituaiga auaunaga lea i le vaa lalo, e malaga atu i Fagatogo i Mulifanua, ona faaauau lea i Fagatogo i Matautu, ia faaauau atu i Mulifanua, faaauau atu i Salelologa. Ia, o le a la le mea o le a o le, o le a le mafai ai ona tali manaoga o nai o tatou tagata? Fai mai nisi, o i latou e malaga i Savaii, ia, e tau sue le taavale e ave ai le uta mai, mai, mai Matautu. Ia ona ave laia lea i Mulifanua, i Mulifanua tau sue le isi taavale e ave i Salelologa. O le inconvenience la lea lea e talanoa mai isi, ia ma le taugata. Ae a faapea e mafai ona faatino le auaunaga lena, ia e leai lava se mea o i ai. Ia, ma e le o se mea foi lea faapea e le mafai ona fai. E mafai ona faataunuu, pau lava le mea, o le fau o le system a le Malo e mafai ai ona faatinoina ia auaunaga ia, ia pe faatasi i le 2 vaiaso, ia pe faatasi i le masina, but at least ua, ua mafai ona faatino. Ia e oo foi la i ni malaga tuusao i Savaii, ia, o le talosaga lena lea na momoli i Le Ao o le Malo ma le Palemia ma le Fofoga Fetalai. Aua e mafai foi ona lele atu le vaalele, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu mai mai le malae vaalele i Tafuna agai i Fagalii, ia, ma faaauau i O Maota po o Asau. Maota po o Asau. Ia, a oo la ina faatulaga, o i latou uma lava e fia malaga i malaga faapea, ia e tulimatai lava faapea o aso lulu uma o vaiaso po o aso Faraile uma o vaiaso. Ia, ou te iloa, ou te iloa, e i ai lava i latou e manatu e faaaoga le auaunaga lea. E ala foi ona peiseai fai mai e le manaomia, ona e le i faataitaia. E le o, ia. Ia, ma faatulaga loa lea o faigamalaga ia. Ia ona silasila lea o le o le Malo i le auaunaga e faaauau pea ma faaleleia. Ia ae aua ne i o tatou a pulu i le mea lea e fai mai, se la ua toe tuu le auaunaga e gau. Ia, ua taua la le, pei o le mea lea ta te faasoa ai, ua taua le tupe mama e maua. Ae le, ia, ae le taua le auaunaga. Tautua, o le service e tatau ona. Tautua ma le auaunaga. Ona o le auga ma le ute lena o galuega a le Malo, o le auaunaga ma le tautuaga e tatau ona fai i le atunuu. O lea o lo o, tai pei o lea ta te faasoa lau fetalaiga Pau o le aso uma lava pei e galo i tagata le vaa lea e alu atu, sau le vaa alu atu, faalua i le vaiaso na, o le sao i totonu o le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ae pei o lea e silasila le faigamalo i lau faalogo i feutagaiga ia o lo o fai, e mafai ona siitai i luga se mea e mafai ona fai i le va o Malo e lua, pe mafai ona aumai oloa mai Samoa, faatino i inei i totonu o Amerika Samoa, i le agai la lea i totonu o le Malo tele aemaise o se maketi tele tele ia Amerika. O le a sau si, e mafai ona faatino lea tulaga e pei ona i ai, pei o se moemitiga lea o lo o i ai i le mafaufauga o le faatofalaiga foi a le faigamalo o lo o i ai nei. E matua faigofie ona faatino ia se vaega faapea Pule e tusa o le fesili pe afai e loto i ai ia taitai o Malo. Ia, aua e i ai le oloa lea o lo o gaosi i Amerika Samoa, lea e faaigoaina o le Moana Chips, o le aano foi lele o le talo lea. O le talo mai Samoa. Ioe. Ia, lea o lo o faatinoina i le taimi lenei. Ia, afai la e mafai ona faatino le auaunaga lea, aumai le talo mai Samoa, aumai fai ai le, a, le chips Amerika Samoa, ona maketi lea o le oloa mai Amerika Samoa. E, ma, e mafai foi la ona fai isi, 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 isi oloa. A, ia, aua e peiseai o nei mea o fefaatauaiga, o le mea taua o le label. Ia, afai e alu atu o le, o le oloa mai Samoa, e, e tau le talitonuina e Amerika. E Amerika, aua e toatele latou te le silafia po o ai le, a, po o ai le atunuu o Samoa. Ae afai e, e taunuu atu le oloa ae o Amerika Samoa o le territory o Amerika, ia e faigofie la ona talia e tagata, ona o le tagata faatau, e popole i le saogalemu o le gaosiga o le oloa. Soifua maloloina. Soifua maloloina. Ia, ma e ono fesiligia le, le atunuu e alu atu i ai, le oloa, pe, pe, you know, pe, pe, pe saofia pe soifua maloloina lelei le. Ia, ma o vaega la ia e taua, ona o mataupu na e silasila i ai tagata ma faatau e tagata. Ia, o Amerika Samoa foi, ia, afai e, e avatu le oloa i Amerika Samoa i Amerika, it's a domestic route. Ia, i mataupu lava ia tau Ofisa Faatoaga ma le vaega a le USDA i Amerika, ia, ma e, e le tele la se gaioiga aua la e iloa. O totonu o Amerika O lea o lo o ausia ia Tulafono o le gaosiga, ia, aemaise foi o le avatuina o oloa i totonu o Amerika. Ma e tele ia oloa a Pulu i le vaaiga i nei mau tausaga sa galue ai le tatou Malo ma vaavaai ai i fefaatauaiga, e mafai ona ona aumai oloa mai Samoa, aumai loa lea faataunuu i inei, ia ona fai lea o le tapenaga e talafeagai, ia ona faatauina loa lea i Amerika. I totonu o Amerika. Aua e pei o le lea foi e matau atu lau toe, e pei o o mea la e tele i Samoa, lea o lo o taumafai e toe uunai, o le peepee, o le popo, o le koko. Pei foi o lea ua faatuatuanai, ae te vaai atu i le alu o le sukalaki la e, ou te iloa e tele le au ai sukalaki i totonu o Amerika pe a fai ai se faamoemoe faapena. Se tasi o oloa e mafai ona silasila i ai mo le le sootaga la lea o le va o tatou ma ia i Samoa ma Amerika Samoa nei, aemaise la le faaulufaleina i totonu o le maketi tele ia o Amerika. E moni lelei, o isi aoaoga mulimuli lea ua sau nei, i le faatauaina o le mea lea o le, o le dark chocolate a, o le sukalaki lea, ia, ma sailiiliga fai mai e lelei mo le soifua maloloina. E lelei mo le soifua maloloina. Ia, a o lea e tele le, le koko ia le koko, le koko lea e maua i nei i Samoa. Ia, o le ituaiga sukalaki lena lea o lo o manaomia e le tele o kamupani i Amerika. A lelei la na fau le sootaga lena, ia, e taua. Ou te manatua e i ai le vaitaimi sa o Kovana le Afioga i le Matua ia Togiolo, na omai ai le kamupani sukalaki mai Amerika. Ua ou le manatua po o le Hershey, ia le kamupani na omai e saili atu le ia le sukalaki i inei i Amerika Samoa. Ia, o ituaiga fesootaiga la nei, aua afai e le lava le koko e maua e Amerika Samoa. Supply. E mafai ona maua mai. Ou te le iloa po o le a le faigata o le aumai o le koko mai mai Samoa i Amerika Samoa. Ia ona tuufaatasi ai lea e tali manaoga o falesukalaki nei o lo o, a, ia ma isi la oloa ia lea ta te, ta te faasoa ai. Ia, e le gata e lelei mo Samoa, lelei foi mo Amerika Samoa. Ia, faafetai. Ua tele ia mataupu ua agai i ai le ta faasoa i lau fetalaiga Pau. Faafetai tele mo le avanoa ia ma le tulaga foi mo le faafogafoga mai a le tatou atunuu. Ae o le mataupu lava ia le sootaga o Samoa i Sisifo i le tatou Malo Tutoatasi ma Amerika Samoa e pei ona masii mai foi le faigamalaga i lenei vaiaso. O lau silasila aemaise oe ua leva foi ona e aifilofilo i totonu o upufai o le Malo o Amerika Samoa nei, e tele le avanoa mo le tatou sootaga aemaise le faasoa o le fesoasoania'i o Malo Malo e lua. E le mafai lava ona motusia le sootaga o Amerika ma Amerika Samoa. Ua autausaga. Malie. Ma ua matua mausali le sootaga Amerika ma Amerika Samoa ona o le sao foi o tama fanau Amerika Samoa, Tutuila ma Manua mo le Malo o Amerika, aemaise lava i ana vaega au. O lona uiga la, e le motusia le tamaoaiga ma le faasoaina lima lelei o le tamaoaiga o le Malo o Amerika mo Amerika Samoa. Ia o lea la e na o le 76 maila le mamao ma Samoa. Ia, ma e tatau lava i le tatou atunuu i Samoa, ia, ona faamautu lelei le sootaga lea. Ia, e le gata o tulaga faaleaganuu, o tulaga faale-Malo, o tulaga faale-aoaoga, ma mea uma lava e mafai ai ona faaauau pea le sootaga ia o Samoa na lua mo le manuia o nai o tatou tagata. Ia, ua avatu ia nai o matou tamafanau aooga i le tatou Iunivesite o Mataupu Faafomai o le Oceania University Medicine i Samoa. Ia, ua malaga atu isi aoga i le tatou NUS. Ia, ma isi aoga e faailoa mai ai le taua o le sootaga lena. E le faapea e tasi le itu e manuia ai, e manuia uma ai ia Samoa na lua. O le vaaiga foi lata mai lea ua ou vaai ai au ia, ia, ua faateleina le agai mai o le tatou atunuu mai Samoa i Amerika Samoa. Ia, ma e le toe motusia foi le sootaga lena ma le faatuputupulaia o i latou e malaga mai Samoa i Amerika Samoa. Ia, afai la o le tulaga lena lea la agai ai, ia, o lona uiga, e le motusia lava le sootaga lea. Ia, ma e tatou te vaai ai i tausaga uma, ia, i faamaumauga foi ia lea mai le tatou faletupe o tu i totonu o le Central Bank. Ia, e agai lava i luga ia le tele o le tamaoaiga o le tupe lea e remit, ia, ma lafo atu i Samoa, ia, e fesoasoani ai nei o tatou aiga i Samoa. Ia, ma e le tau faailoaina Pulu ia le eseesega o tamaoaiga. Ia, ma ou te faafetai lava au ia i le tele o nai o tatou aiga e omai i Samoa ma auauna i le Faigamalo Amerika Samoa ma tautua i afioaga ma alaalafaga i Amerika Samoa. Ia ma susue lava le faamalama ma silasila atu i o. Silasila ma tilotilo i Samoa. Ia, o vaiaso uma e malaga ai le tatou vaalalo, ia, e faatumulia le tele o le uta e ave i Samoa. Ia, a o faletupe foi ma i latou o tatou money transfers, ia, e ave ai le tele o le tamaoaiga lea. Ma tatou vaai foi i le atinae o nai o tatou aiga i Samoa, e ala i le tamaoaiga lea e avatu i Samoa. Ia, a o fesootaiga foi i faalavelave, lea e ala ai ona tutumu ia vaalele ma vaalalo i feoaiga nei. Ia, aua o le isi lena mea ua ou matauina, ua tele tagata e malaga mai Samoa i nei faauuga o fanau. E pei seia o faalavelave, na o faalavelave sa masani ai, a ua agai mai nei i faauuga, ia, ua agai mai i mataupu a Ekalesia, fonotaga a Ekalesia, ia, ma e le toe muta la le sootaga. O le uiga la o lau faamatalaga, afai e le toe muta le sootaga ma le mafutaga lenei i le va faaleaganuu ma le va faale-Malo, ia ua tatau loa ona faafaigofie mea uma lava. Faafaigofie mea uma. Ia, ma amata ona talatala le tele o lavelave ia i nei, ina ia faigofie ai pea ia le mafutaga ma le sootaga lea, ia, aua e le aoga ona tau, ioe, tau tele o taimi o uso ma le aiga. Ae le o. Ia, ae le o. Ae tau faanoinoi. E sau e avatu le pemita, fai le visa ma. Ia ma faafaigata. Ae malie lava le saunoaga a le Afioga i le Palemia lea na ou faalogo ai ananafi i le feiloaiga foi ma le tatou atunuu. E moi lea e te i Amerika Samoa, e te le o i se isi atunuu. O lea e te i Samoa, e te sau mai Savaii e faigaluega, a o lea e te i Samoa. E malie foi, faatoa ou faalogo foi lea se... Ae moni lelei. E moni lelei saunoaga a le Palemia Apulu. Ia, aua o le toatele lava foi o i latou e malaga i Amerika, e agai atu i Amerika Samoa, ia ma alaala i Amerika, ia ona fesiligia e isi tagata po o fea e sau ai, e seasea tau Amerika Samoa, pe tau taugata foi le Amerika Samoa. O Samoa. Samoa. Ioe. Ia, ma lanu tasia uma ai Samoa na lua i Amerika, ia pe a oo ina ina identify pe saili ia lona faasinomaga, ia o i latou uma lava e omai Samoa. Ia, o le uiga la lena o le saunoaga a le Alii Palemia i lou lea talitonuga, ia, ma ua faigofie foi e tagata ona talia ia le tulaga lena. Aua e seasea ou faalogo i Amerika e faapea se isi. Amerika Samoa. O le tagata lea o le Samoa, o le tagata lea o le Amerika Samoa. O le Samoa. E Samoa atoa. Ona o lea ua oo i le Vaitele, ia, e le mafai ai ona tau eseese i mo mea o vaega itiiti, minority groups, pe a tau itiiti, tau eseese faapea. Ae a tuufaatasi, ia ona tau feoloolo lea o le faitau aofai o tatou tagata e faatusatusa i isi tagata mai isi atunuu o le lalolagi, e mafai ai ona faatinoina a latou foi auaunaga i nofoaga o Setete ma aai, ia o lo o ee ma papaaao ai le tatou atunuu po o Amerika Samoa po o Samoa, ia, i le Malo tele o Meleki. Ia, momoli atu le agaga faafetai tele i lau fetalaiga Pau, maimoa mai foi ma le faafofoga a le tatou atunuu. Ou te iloa ua tele le sosia o le ta faasoa, aemaise ai foi le tulaga lea o lo o i ai pea le silasila mamao ma le moemitiga o le faigamalo ina ia atinaeina ia le sootaga. O lea o lo o taoto le tatou sootaga faaleaiga, faaleaganuu, tasi le gagana, le va o Samoa ma Amerika Samoa. Ia ae peitai e moomia pei ona e fetalai foi ma ta faasoa, e moomia le silasila i tulaga foi ina ia faafaigofie ma ma ia sologa lelei le tatou sootaga lea, femalagaaiga, ia aemaise foi le silasila mamao. O a ni tulaga e mafai ona tatou fesootai i le tulaga o le atinaeina o le tamaoaiga ma pisinisi i le tulaga faapea. E momoli atu le agaga faafetai tele, le maimoa mai foi i le tatou atunuu, ia o le faasoa ma le fetalaiga ia Pau Roy Ausage, o se tamalii e le tau faailoina lona sao ma le tautua foi i totonu o Amerika Samoa nei i le faigamalo, faufautua foi i le tulaga na i ai Pulega o Malo i le Kovana ma Faigamalo a Amerika Samoa i tausaga ua tuanai. Ia, o lo o silafia foi o lo o i ai pea lana fesoasoani i tatou tagata mai Samoa aemaise o lo o faafaigaluegaina i totonu o Amerika Samoa nei. Faafetai tele lau maimoa mai Samoa i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame, tatou toe fesootai pea. Faasoifua ia mo lenei itula.